Lo masipala ngowesibini ngobukhulu ubonelela ngenkonzo kubantu abalinganiselwa kwisigidi nesiqingatha. Amakhama amaninzi aphathwaxwa indlala, intswelo-ngqesho kunye nokungalingani. Ngaphambili lo masipala ubusoloko udada kwizenzo zorhwaphilizo nobuqhophololo, nto leyo iqhwalelisa ukuziswa kweenkonzo ezilalini. Ngoku kuthe gqi izityholo ezithi zizigidi zeerandi ezahla milenze kusetyenziswa inkqubo zokufundisa ngesifo icorona njengesebe lenkawu. Imibutho ezopolitiko ephikisayo ithi makwenziwe uphando olunzulu ngezi zityholo. iDA sivule ityala apha eMadera Police Station emva kokuba siqaphele into yokokuba apha eOR Tambo District Municipality kukhona ii-invoices ezinika urhano lento kuba noko kukhona unyawo lwemfene. Umanejala kamasipala waseOR Tambo uthi la maphepha anyanzelisa ukuba kubhatalelwe imisebenzi eyenziwe ngexesha lecorona yenze ukuba umnqwazo wakhe ungaqini, wangavumi ukwatyikitya, nto leyo ekhokhelele kubeni makanqunyanyiswe emsebenzini wakhe. Xa kusiza invoices kumsasazi zothi bekusenziwa i-door-to-door campaigns kufundiswa abantu nge-COVID-19, ndibuza umbuzo nje olula. It's not like andifuna usayina, kodwa ndibuza umbuzo othi ndicela undixelele into kokubana ndicela i-report because bekungekho report. Usomlomo webhunga kulo masipala uxolile Nkompela uthi lo masipala ubolile lurhwaphilizo nobuqhophololo yaye makuqukiswane nako ngokukhawuleza. Imonster lesijongene nayo kula masipalathi ye-corruption ihamba iyofikelela kwisixa semali esi-168 million. Umbutho olawulayo ephondweni uthi umntu makavune into ayilimileyo. Kuba kukhona abantu abathe benza izinto gwenxa, uqinisekiswe into yoba kuthatyathwa amanyathelo afanelekileyo ukulwisana nokutshutshisa abo bathe benza gwenxa. Abahlalutyi bezopolitiko bathi iyantlukwano phakathi kulo mbutho olawulayo yenza kubekho ulawulo oluhexayo noluzele zizenzo zokwehlisa imali yabarhafi ngemilenze kulo masipala waseOR Tambo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.